Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Podimae nderek sing sampun-sampun mawon. Waktune singkat. Sampai subuh mawon dimanggil. Eka. Gampang. Baik, khataman hujjah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Arek pira sing khatam iki? Akeh. Kitab hujjah Ahlus Sunnah wal Jamaah ini pertama kali saya kenal adalah ketika saya ada di kelas 1 Madrasah Aliyah Ma'arif 7. Tapi kitab ini adalah suplemen aja, tambahan tok. Ahlus Sunnah wal Jamaah yang diasuh, diulang langsung oleh Abah Yai di kelas. Itu dengan referensi wajib 1 Bulughul Maram, yang kedua adalah 40 masalah agama 4 jilid yang ditulis oleh Profesor Dr. Kiai Haji Sirajuddin Abbas, ditambah dengan I'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah oleh Sirajuddin Abbas, Profesor Dr. Kiai Haji. Ya, itu wajib. 1 jilid kitab itu kalau tidak salah tebelnya 240 halaman. Itu diselesaikan 1 tahun. Kemudian ditambah kitab ini. Gus Haris Al-Gondrongi mana tadi? Tadi ke rumah saya dan minta untuk sanad hujjah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Saya mendapatkan kitab ini sanadnya adalah dari Gus Zaim. Gus Zaim itu putune Yai Maksum Lasem. Yai Maksum Lasem punya putra yang mu'alifnya kitab ini, Yai Ali Maksum. Tak bacakan, tak jelaskan, tak ceritani biografi ini dhisik. Baru nanti tak wacana kitabnya. Jadi Ali Maksum kecil, namanya Ali, jadi saya dapat dari Gus Zaim, makanya kalau sampean semua ngaji ke saya ini nanti, maka kalian semua dari saya dari Gus Zaim dari Pak Liknya sendiri yaitu Ali Maksum. Jadi saya hanya kedangan situ, langsung pada mu'alifnya, langsung pada pengarangnya. Ali Maksum diasuh langsung oleh ayahnya, Yai Maksum di Lasem. Lasem itu terkenal dengan kampung pecinan. Akeh Cinone. Kalau mau ngasuh kawero tentang pluralisme, sahabat-sahabat PMII, rekan-rekan IPENU, ngajilah ke sana. Ya, kapan hari saya mengajak sowan sekitar 35 tokoh dan juga dokter yang 95% Kristen. Tak ajak sowan untuk belajar pluralisme di sana, alhamdulillah. Harapan saya adalah itu pintu pertama mereka mudah-mudahan mendapatkan hidayah. Setelah dari itu terus kemudian saya ajak sowan ke Mbah Mun, waktu itu Mbah Mun masih ada. Saya di Mbah Mun pernah ngaji tafsir Jalalain dan kitab Ihya Ulumuddin. Tak pikir sudah lupa dengan saya. Saya paling belakang kemudian dipanggil, kemudian diminta untuk duduk. Saya duduk ngeloso, enggak boleh. Diminta duduk di sampingnya, kemudian mengatakan semua tokoh ini enggak bisa hadir ke sini tanpa yang ada di samping saya. Paling seneng kan disenengi kiai ya. Karena yusarul mar'u ma'aman, ben wong iku dikulumpukno karo wong sing disenengi. Sampean seneng Habib Abdurrahman Al-Atos, ben yo bareng mlebu swargane Gusti Allah bareng karo Habib. Ya.
siji karo Habib Gondrong. Ya. Jadi Gus Ali Maksum diasuh langsung oleh ayahnya. Setelah itu terus kemudian beliau di pondok Nenang Termas Pacitan di bawah asuhan Yai Dimyati. Yai Dimyati itu masih saudaranya yang Mahfud At-Turmusi Termas yang menulis kalau urusan sanad, kitab yang ditulis oleh Syekh Mahfud At-Turmusi adalah Kifayatul Mustafid. Apa? Tulisan jika lali. Iku dari fan semua keilmuan ada di situ. Terus kemudian Yai Dimyati, jadi tradisi ulama dulu saling menitipkan putranya untuk masa depan. Mbah Dimyati juga menitipkan putranya ke Yai Maksum di Lasem, yaitu Gus Rohmat dan Gus Mahmud Dimyati. Sehingga ketika di Termas, Gus Ali Maksum ini satu kamar dengan Gus Ahmad Mahfud At-Turmusi. Karena merasa lebih junior, maka dia terus kemudian banyak ngasuh kaweruh, banyak belajar terutama tentang kitab kuning kepada Ali Maksum. Satu kamar. Jadi itu tradisi ulama-ulama dulu saling menitipkan putra-putranya ke pondok yang itu adalah teman kerabatnya sendiri. Maka tidak heran kalau manuskrip atau berapa peninggalan buku dari Syekh Mahfud At-Turmusi yang beliau meninggal di Timur Tengah di Makkatul Mukarramah, ini banyak yang ada di Kudus. Nah, selepas itu terus kemudian beliau pulang. Anak-anak sekalian ada dua hobi, dua kegemaran Yai Ali Maksum atau Gus Ali Maksum saat itu. Ya podo karo sampean ngene iki, seneng musik. Tapi tak lihat selera musiknya Yai Ali Maksum dibanding dengan sahabat-sahabat dan rekan-rekan semuanya setinggian Yai Ali Maksum. Karena apa? Beliau hampir menguasai semua jenis musik dan beliau juga menguasai ilmu musik jazz. Gini-gini kan gak ngerti musik jazz loh. Dan lagu-lagu yang dihafal itu adalah lagu-lagu barat. Ini paling dangdut koplo barang ngono. Ya. Ini luar biasa, ya Ali Maksum. Yang kedua, hobi dengan mutolaah kitab sehingga ketika di Termas Yai Ali Maksum ini mau kamari ngono berantakan kabeh buku ini karena ndelok kono buka kene. Jadi cirinya orang kutu buku itu satu cirinya. Bukunya enggak pernah tertib. Enggak hanya dipakai hiasan per kamar, ono tempel-tempelan buku, belas sampai gak tahu dijemok belas, no ndukure itu ada apa belduke ora tahu dilapi. Ada teman saya sekarang jadi penulis, punya penerbit juga, waktu di Madrasah Sanawiyah, enggak sini di Jombang, sampai di Aliyah, hobinya cuma satu. Ngelapi kitab kiai ini waktu ada di perpustakaan. Ora tau maca dilapi apa to ngene iki arane ngene iki. Dilapi terus dilapi. Dibarokati ngelapi kitab kiai ini waktu nang pondok, waktu di perpustakaannya itu pulang dia menjadi penulis. Pulang tiba-tiba dia memiliki minat baca yang tinggi. Yai Ali Maksum pulang, tidak lama terus kemudian tahu kealimannya, tahu kepinterannya, kearifannya, terus kemudian Yai Munawir Kerapiak datang. Kerapiak itu nih, Boroh Jogja, Keranji Ngulon Jogja. Datang apa? Perlunya apa? Lain yang ditunggu-tunggu, dilamar.
dilamar untuk mendapatkan putrinya. Qabil itu nikahaha wa tasbijaha bil mahril madkur halan, tulis cepet kawin. Jadi menantunya Yai Munawir Kerapyak, lek sampean delok nok perpustakaan ada Kamus Al-Munawir. Ali Maksum ketika ditermas mendapatkan julukan apa? Munjid berjalan. Munawir, iku ngisore munjid sean, munjid berjalan. Saking apale mufradate sak monokai, maka tidak heran kemudian diambil menantu oleh Yai Munawir. Ketika Yai Munawir kapundhut meninggal, pondok pesantren Al-Munawir Kerapyak ini dapat satu hari banyak santri yang boyong. Yang jumlahnya sebelumnya banyak, hitungannya tinggal puluhan. Ya, tinggal puluhan. Jadi fluktuatif sekali. Akhirnya apa? Akhirnya terus kemudian mencari solusi, ini persoalannya apa? Persoalannya adalah mungkin karena faktor pengetahuan dari penerusnya yang masih di bawah standar. Atau apa gitu. Delok waktu itu orang yang paling dinamis dalam berpikir tentang kemajuan pondok pesantren tidak ada yang lain kecuali sang menantu andalan itu. Maka terus kemudian putra-putrinya Yai Munawir sowan nang Lasem. Pesantrennya namanya Al-Hidayah agar mau berkenan untuk boyong nang Kerapyak. Nah, podo-podo di pondoke miwon, sami, mawon. Tidak mau. Sampai akhirnya ibu mertuanya datang ke situ merayu lagi, maka tidak bisa ditolak. Akhirnya datang ke sana. Tidak lama terus kemudian beliau dengan pemikirannya, perjuangannya, kegigihannya, akhirnya pondok Al-Munawir Kerapyak menjadi pondok yang besar sampai saat ini. Terkait dengan Harlah NU, kaget. Ya, bagaimana peran daripada mu'allif kitab Hujjah Ahlus Sunnah wal Jamaah ya Ali Maksum setelah meninggalnya Rois Akbar. Rois Akbar itu muksituk dalam sejarah ke-NU-an. Hanya Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari. Setelah itu mungkin disebut dengan Rois Am. Setelah Mbah Hasyim, maka kemudian Rois Amnya saat itu adalah Kiai Bisri Samsuri. Pondoke jenenge apa? Oh iya, nggak Mbah Hasyim. Mambaul Ma'arif Denanyar, saya alumni. Ya. Saya alumni Mambaul Ma'arif, pas cucunya, mertui cucunya Yai Sohib Bisri. Yai Sohib Bisri punya menantu yang alimnya luar biasa, namanya Yai Zaidan Hadi. Di Yai Zaidan Hadi saya mendapatkan sanad kitab Ihya Ulumuddin, mendapatkan sanad kitab Asbah wan Nadhair, mendapatkan sanad kitab Syarah Hikam Ibnu Athaillah. Telu-telune isuk ngaji, sore kuliah, awan demo. Status saya menjelang wisuda masih tahanan luar. Tahanan luar jadi. Jenengan dereng nate status tahanan luar. Karena demo besar yang nanti akan berujung pada demo 98. Akhirnya wis balik, ben-ben tak ceritani. Ya, Zaidan Hadi itu min karomatihi, di antara kekeramatannya adalah santri sak masjid itu wiritan apa dekne weruh. Ana santri maca Hizib Nasr disentil kupinge langsung. Enggak usah maca Hizib Nasr. Beliau sendiri itu
ba'da sholatil maktubah sing diwirid apa Alfiyah Ibnu Malik, Jurumiyah, Faridatul Bahiyah. Nadhoman ngono ku sing diwirid. Ternyata ya sekti ya. Iya. Langitmu gak iso sekti tak. Di antara gurunya muassis Nahdlatul Ulama ada Syekhuna Khalil. Wa min karomatihi, keramatis Syekh Khalil Bangkalan. Wayah-wayah koyok ngene iki cah. Ana petani yang mengadu. Ana apa, Jung? Waktu itu Syekhuna Khalil sedang membaca kitab Jurumiyah. Ana apa? Niku yai. Niki kanca-kanca tani sedaya niki nandur timun. Lah timune dicolong wong terus, nyuwun ijazah. Wis tak ijazahi koma zaitun. Ijazah koma zaitun. Wong percaya. Sing penting kan sugestinya, sing penting percaya. Nah, percaya mulai diwirid koma zaitun, koma zaitun, koma zaitun, koma zaitun. Delalah ndelok nang sawah ana wong sing gak iso lungguh. Niku malinge. Lah ya sakno gak iso lungguh. Ngadeg terus. Ya lek ngadeg sikile tok, lek sikil nomor 3 milu ngadeg. Kemeng. Ora iso. Petani-petani ini tidak bisa untuk mendudukkan kaki termasuk kaki 3 tidak bisa. Wah, Ridwan kok guyu. Artinya apa? Sowan malih ana apa rene? Nggih Yai. Pun kok imun. Apa? Kok Mas Zaitun kalau wingi sampun saiki kok imun. Terus boten saged pinarak. Kabeh nggih. Watek kabeh parani karo Syekhuna Khalil dijemok langsung iso nglimprek ya wis kapok. Setelah itu di Madura tidak ada pencurian timun. Ojo ngremehno Nadhoman Imriti Jurumiyah Alfiyah. Ngawur ae. Kena koma zaitun kan. Apa kok cepetno nang lawang ala kare. Gus Haris guyu, muga-muga nikah Gus Haris hari ini. Nah, setelah Mbah Bisri meninggal, maka Munas memutuskan, iku enggak mau siapa yang akan menggantikan Rois Am, karena ini jabatan tidak gemeh-gemeh iki. Akhirnya para kiai di antara Ahmad Siddiq mengatakan, ini tidak ada yang pas yang menjabat sebagai Rois Am kecuali Yai Ali Maksum. Nangis Yai Ali Maksum. Dirayu, dipaksa, akhirnya mau, tapi maunya hanya 1 periode. Menuntaskan dan setelah itu terus kemudian karena apa? Ini jabatan yang sulit pada saat-saat yang sulit sebagaimana kelahiran PMI yang diceritakan tadi itu. Lebih sulit lagi saat itu karena Pak Idham Khalid dengan Yai As'ad sedang berpolemik. Salah satunya mengundurkan diri. Dan setelah itu bagaimana ketika muktamar yang ada di Situbondo yang ke-27 dengan penerimaan asas tunggal Pancasila. Maka moto Harlah saat ini tepat sekali menyebarkan Ahlus Sunnah wal Jamaah dan meneguhkan kebangsaan. Kudu ngaji kabeh pokoknya. Apalagi Kapolrinya walaupun non-muslim memerintahkan pada jajaran kepolisian ngajiyo kitab kuning. Kapolri pertama kali di Indonesia yang mengharuskan jajaran kepolisian ngaji kitab kuning. 2003 saya ketemu dengan wartawati Sunday Times, tanya ke saya, sampean dari mana? Dari Sunan Derajat NU ya? Iya.
kitab kuning, ya tidak akan pernah ada masalah. NU pesantren dan santrinya yang ngaji kitab kuning tidak akan terbentuk orang-orang yang radikal. Saya dibuka kitab itu dibuka sarungi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimakumullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Piro Gus? Hadis 104. Aku 104 tak tengeri. 104 ini diawali dengan 103. Wa qala al-Imamul Ghazali lan ngendika sapa Imamul Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi wa nafa'alan muga-muga paring manfaat sapa Allah na ing kita bi ulumihi kelawan pira-pira ilmune Al-Ghazali manfaat nang kita sing teko iki didongakno muallif muga-muga entuk manfaate ilmune Imam Ghazali. Man utawi sapane wong yutawassalu iku den tawasuli sapa man wa yutabaraku lan den alap barokah fi hayatihi ing dalem uripe man ya yutawassalu mongko den tawasuli wa yutabaraku lan den barokah sapa bihiman le uripe iso dijaluki barokah ya sak paten patine iso dijaluki barokah. Nambah derajat tabarukan hakikate kita minta kepada Allah tawasule nang Mbah Sunan. Ba'da mamatihi ing dalem sause matine man wa dzukira lan den tutur anil arif bilaqut bidairah Asy-Syaikh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Ya, Abdul Wahab Asy-Sya'rani iku kitabe sing terkenal Lataiful Minan. Ana jenenge Minan. Sing maca puisi mau. Lataiful Minan itu tidak hanya miliknya Asy-Sya'rani. Ibnu Athaillah As-Sakandari juga menulis kitab judulnya Lataiful Minan, tetapi yang ditulis oleh Ibnu Athaillah Sakandari itu Lataiful Minan terkait dengan manaqib cerita-ceritanya siapa? Abu Abbas dan gurunya yaitu Abul Hasan Asy-Syadzili. Ya. Itu terkait dengan manaqib. Tapi yang ditulis Sya'rani, ya, Mbah Sya'rani, Syekh Sya'rani itu tentang bagaimana perjalanan sufistik seorang salik, orang yang menempuh jalan akhirat. Ya, itu sing liyane sing nok pondok iku ana maneh sing sampean weruh Tomba Qatul Kubra. Kemudian ada lagi Mizanul Kubra, itu ditulis oleh Wahab Asy-Sya'rani. Cilik rembes-rembes ngene iki kok rungokno ae. Ya, anna ba'dha masyayikhi sak temene setengah pira-pira gurune Abdul Wahab Asy-Sya'rani iku yaqulu innallaha ta'ala yuwakilu iku masrake sapa Allah jika beriku liwaliyen kalawan kuburane saben-saben wali malakan ing malaikat. Dadi nek kuburan iku ana malaikat sing dipercaya mandatarise. Ya kedhi nekaake sapa malak hawa ijaman ing pira-pira kebutuhane wong tawassala kang wasilah sapa man bihim kelawan uli waliyin kama kaya barang wako akang terjadi apa dalika mengkono-mengkono iku mau Abdul Wahab sak teruse mau lil Imam Syafi'i marang Imam Syafi'i wa Sayyidah Nafisah wa Sayyid Ahmad Al-Badawi radhiyallahu anhum ajma'ina halis kabehane warwalan riwayatna sapa Ibnu As-Sunni an Ibnu Mas'ud radhiyallahu an qala wala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bareng ngene eling posonan sabar Maret wis poso insyaallah qala Rasulullah idzang falatat nalikane ucul apa dabatu ahadikum hewan tumpaan salah siji sira kabeh bi ardin kelawan bumi ya bi ardi falatin kelawan bumi alas fal yunadi mongko becik nyelupa
Ibadallahi waline Allah ihbisu ngrekso ya ngono ibadallah ihbisu tapi kudu diterakati jak awakmu bengok-bengok ana misale apa ngono duwe kidang kok ucul ibadallah ihbisu ya melayu terus fa innalillah mongko sak temene kedue Allah ibad dan apa pira-pira wali nek kene kita maknai wali yujibuna kang nyembadani amin ngono lho ya. Wa engman enggak maksudnya lek apan ana ibadallah ihbisu amin walah ora nyambung blas. Fa idza adzalla mongko nalikane kelangan sayan ing suwiji-wiji wa aradalan ngarepno sapa ahad aunan ing pertolongan falyakul mongko becik ngucap sapa ahad ya ibadallah agisuni lek pacarmu ilang kono ya ibadallah agisuni sesuk moro-moro ndodok lawange omahmu perlune mas putus saja wede tibake prek ngono tok ae ya puranmu ora pati ganteng pede fa fi hadzal madhkur aja kok maknani ngono kok maknani ngono dalilun utawi dalil zahirun kang zahir ala jawazi tawassuli ing atase wenange tawassul bil auliyai kelawan pira-pira wali wasolihina lan pira-pira wong saleh. Ngene iki ya kadrun-kadrun ya ora pati percaya. Tapi lapo gatekno wong gak percaya. Hai sukana ing dalem sekirane ana sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam iku yaf'alu agawe sapa Kanjeng Nabi zalika ing mengkono-mengkono madkur binafsi kelawan awak dhewe ne Kanjeng Nabi wa ya'muru lan perintah sapa Kanjeng Nabi bi kelawan tawasul merintah ashabau ing pira-pira sahabate Kanjeng Nabi wa qala al-arif billah ndika sapa al-arifu wong kang arif billah diarani makrifat Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad kene ana Habib no kene ana Habib pisan Mongol karo sing temenan. Lek kapan Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad nok pondok pesantren terkenal kitabnya adalah Nasoihud Diniyah. Ya, sampean ngaji ngono kok lek posoan radhiyallahu an wa nafa'alan muga-muga paring manfaatna ing kita bi ulumihi amin. Yang bagi seharusnya lizairi kedue wong kang ziarah ida zaro nalikane ziarah sapa zair kubur sholihina ing kuburane pira-pira wong kang apik wong kang saleh ayatu ma'inna ing yen tok anteng sapa zair aja bedigasan lek ziarah sweet ngono barang ora usah nek kono sing anteng soale sing sampean tepi iku waline Gusti Allah indah ana sandinge kubur wayas taksir lan ngekeh-ngekehno ya sapa zair minal istighfari saking maca istighfar akeh-akehno maca istighfar. Saya pernah membaca majalah apa ya arane majalah Al Muslimun. Bukan Al Muslimun yang ekstrim. Gus Haris ono rondo. Wayu teles ditinggal bojone wisan bojone mati anake akeh jelas sampean gak gelem senajan wayu ngramut anak sakmono kae akhire beban ekonomi berat terus kemudian sowan nang salah sijine ulama kemudian dikasih ijazah aksiru bil istighfar. Ternyata dalam waktu 1 bulan genter moco istighfar terus bulan yang kedua ekonominya stabil. Ki fadilai istighfar wa du'ai lan donga lahu marang sholihin wa tarahumi lan donga kawelasan alaihim ing atase sholihin wa yaqra walan maca sapa zair ma ing barang tayassara kang gampang minal Qur'ani saking Qur'an. Maca sing gampang-gampang ae. Kulhu ya kulhu ping 3 padha karo khatmil Qur'an. Sing gampang-gampang aja mlete-mlete. Wis sing gak pati lancar-lancar kok waca kabeh wis sing gampang-gampang ae. Wayuhdi lan aweh
menghadiahkan sapa zair sawabahu ing ganjarane ilaihi marang sholihin fal yuksir mongko ngekeh kena minat doa saking donga indah ana sandinge kubur fa inna minhum saking sholihin sapa man wong yakunu kang ana apa doa donga inta qabrihi ana sandinge kuburane man mustajaban iku kang den sembadani sakmono akeh kuburan lahum iku mau mesti ana sing diijabahi dongane wakot juri lan teman-teman wis den jajal diuji coba ya dieksperimen apa dalika mengkono mustajaban hatta anna ahla Baghdad sehingga sak temene penduduk tanah Baghdad usamuna ngarani kubro Said Imam Musa Al-Kadhimi ngarani Ibnu Al-Imam Ja'far As-Shadiq At-Tiryaki Al-Mujarrab ing aran Mujarrab ya, obat kang mandi kuburane nek kono mujarrab iku ailis tijabati doawati krana nyuwun den sembadani pira-pira donga wangkisa bil muhimmati lan ilangi pira-pira perkara kang nyusahake wa kadzalika lan kaya mengkono qabru Musa Kadim cicite Kanjeng Nabi iki qabru Ma'ruf al-Karohi ana sing makna ana sing ngarokati kurhi ana sing ngarokati al-karohi yusamma den arani apa ma'ruf al-karohi bidzalika kelawan mengkono at-tiryakul mujarrabat malah ma'ruf al-karohi kalau ndak salah di Syamsul Ma'arif atau di Mujarrabat ad-Dairabi lek hurufe dipisah-pisah iku khasiate yo akeh diantarane kanggo nyembono lara untu. Tulisane mim ain tetet apa pisah-pisah ya. Setelah itu kemudian dikum nang banyu diombekno. Wis tergantung nawaitune. Nawaitune pegatan. Ku ma'ruf al-karahi. Wa kasiron malan akeh banget li ahli Jawa minal muslimin saking pira-pira wong Islam alladzina rupane wong akeh yakunu kang ana sapa ladina du'auhum dongane muslimin alladzina sing mok Jawa rumpukan saking akeh intaqo pribadil auliya ana sandinge kuburane setengah pira-pira wali alladzi kang dufina kang den sareake aja dipendem lho ya. Pendem iku ya bangsane sapi, wedhus, ngono ku dipendhem lek duvina, lek kanggone aulia disarekno. Padha karo iku anake sapa padahal gurune, putrane sapa lek anak iku anake pitik barang anak. Bijawa mustajaban kang den sembadani fallahu mongko utawi Allah ala kulli syai'in ing atas kabehane suci-suci uga dirun kang kuwasa tapi hadzal qadri lan ing dalem ikilah qadar kifayatun utawi kecukupan wabillahi taufik wal hidayah wallahu a'lamu bissawab hatam ini ae wis pon nggih terusno selawatane maneh bibir kuat sampai subuh sampean kuat apa mboten ndongakno wong sing kuatan tahan apa mboten kok dadi tahanan. Kurang lebihnya mohon maaf wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.